מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף פ"ט עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע זיבן שורות דף פ"ח עמוד ב', גאנץ אונטן ביי די צוויי פינטלעך. צריכה גט מזה ומזה. אין די משנה האבן מיר געהאט א עד אחד גייט צו צו א פרוי, און ער זאגט זי, דיין מאן איז טאקע אוועקגעפארן, ער האט עס נישט survive ט, ער איז געשטארבן דארטן, דיין מאן לעבט שוין נישט, דו קענסט חתונה האבן ווייטער צו א צווייטן. די פראבלעם איז נאר אז ער איז א עד אחד. איז די שאלה געווען דא איז די עד אחד נאמן אדער ניין ער איז נישט נאמן. און פאר דעם זאגט בית דין פאר די פרוי, דו קענסט מאכן דיין אייגענע research, דאס הייסט מען גייט זיך פארלאזן אויף די עד אחד, אבער נאר ווען דו מאכסט דיין הונדערט פראצענטיגע research. דו גייסט זיין מבאר וויפיל דו קענסט נאר צו טאקע מאכן זיכער דיין מאן איז געשטארבן. און אויב קומסטו טאקע אן צו די מסקנא, יא דיין מאן איז געשטארבן, איז געזונטהייט קענסטו חתונה האבן צו א צווייטן. אבער זאלסטו וויסן, אויב ס'זעהט זיך אויס למעשה צום סוף אז דו האסט געמאכט א טעות, it turns out אז דער ערשטער מאן לעבט יא נאך, און וואס דו האסט דא געטון האסטו מזנה געווען מיט א צווייטן מענטש, זאלסטו וויסן מ'גייט דיך געבן אזעלכע קנסות וואס די גאנצע געשעפט וועט זיך נישט לוינען. so מאך נאר זיכער, מאך דיין research אויף 100%. איז זי געגאנגען, זי געמאכט איר research, זי איז אנגעקומען צו די מסקנא אז ער לעבט נישט, און זי האט חתונה געהאט מיט א צווייטן מענטש. און אויף איינמאל קומט יעצט צוריק דער ערשטער מאן, ער איז דא! דער מאן איז דא! זי האט מזנה געווען. און אויף דעם זאגט מיר די משנה יעצט, א חלק פונעם קנס איז אז צריכה גט מזה ומזה. נישט וואס זי קען צוריק גיין צו איר ערשטע מאן, נישט וואס זי קען צוריק גיין צו איר צווייטע מאן. און אויף דעם קלערט די גמרא אזוי, בשלמא מראשון תיבעי גט, בשלמא פונעם ערשטן מאן, פארשטיי איך הונדערט פראצענט, יא זי דארף האבן א גט פון אים. זי איז געווען א אשת איש, זיי האבן געוואוינט צוזאמען, נישט דא קיין שום שאלה נישט צו זייער validity פון זייער חתונה האבן, איז אז די זייער חכמים זאגן יעצט מען דארף זיך גיין גט'ן, אוודאי דארף זי האבן א גט פאר דעם. נאר די גמרא קלערט, אלא משני אמאי, פונעם צווייטן מאן, פארוואס דארף זי האבן א גט פון אים? זנות בעלמא היא. וואס זי האט דא געטון, איז פשוט מזנה געווען מיט א צווייטע מאן. נישט געווען קיין חופה דא, נישט געווען קיין קידושין דא, נישט געווען קיין בעילה דא, ס'איז גארנישט געווען, די גאנצע איז געווען א מעשה זנות. נו, פאר מעשה זנות אפלאזן, דארף איך נישט האבן קיין גט. און פאר דעם דו זאגסט מיר צריכה גט מזה ומזה, פונעם ערשטן פארשטיי איך, פונעם צווייטן, וואס פשט מ'דארף האבן א גט פונעם צווייטן? איז אמר רב הונא זאגט רב הונא, גזירה שמא יאמרו, איך האב דא א פראבלעם אז די מענטשן וועלן מאכן טעותים, מענטשן וועלן פארדרייען וואס די מעשה איז דא געווען, און פאר דעם וויל איך זאלסט גיין נעמען א גט פונעם צווייטן מאן. און מענטשן וועלן זאגן אזוי, גירש זה, דער ערשטער מאן, ער האט זי אוודאי גע'גט, ונשא לזה, און דער צווייטער מאן האט זי חתונה געהאט. ונמצאת אשת איש יוצאה בלא גט. האבן חכמים מורא געהאט, אויב דער צווייטער מאן וועט זי אפלאזן אן קיין גט, עלן מענטשן זאגן קוק אהער, זי האט דאך חתונה געהאט מיטן צווייטן מאן, מוז דאך זיין אז דער ערשטער מאן האט זי געגעבן א גט. און דא אויף איינמאל קומט דער צווייטער מאן, ער לאזט זי פשוט אזוי אפ, אן קיין גט, אן קיין גארנישט. וואס הייסט, א חתונה געהאטע מאן קען אפלאזן זיין ווייב אן קיין גט? ווי אזוי ארבעט עס? אה, ס'איז עפעס א נייע היתר מ'קען אפלאזן אן קיין גט? און כדי מ'זאל נישט צוקומען צו מאכן אזעלכע טעותים, כדי מענטשן זאלן נישט אנהייבן צו רעדן אזוי, האט מען גוזר געווען זאלסטו וויסן רעבעצן, איך ווייס פונעם צווייטן מאן דארפסט נישט האבן קיין גט, ענק האבן נישט געהאט קיין נישואין צוזאמען, ס'פעלט נישט אויס. נאר כדי מענטשן זאלן נישט רעדן, כדי מ'זאל נישט צוקומען צו טעותים, פארדעם דארפסטו האבן א גט פונעם צווייטן מאן. נאר אויף דעם קלערט די גמרא, אי הכי סיפא דקתני, אין די סיפא, וואס דארטן שטייט א זייער ענליכע פאל, דאס הייסט די משנה אין צדיק בית ברענגט מיר די סיפא פון אונזערע משנה, און דארטן רעדט מען נאכאמאל די זעלבע מעשה, א עד אחד קומט צו א פרוי זאגט איר דיין מאן איז געשטארבן, זי מאכט איר research, אבער אנשטאט צו גיין וואוינען מיט א צווייטע מאן, האט זי נאר באקומען קידושין פון א צווייטן מאן, אירוסין פונעם צווייטן מאן. אין אנדערע ווערטער זי איז יעצט געווארן א אשת איש, אבער קיין בעילה קיינמאל נישט געווען דארטן, נישואין איז קיינמאל נישט געווען דארטן. און אויף דעם זאגט מיר די משנה דארטן, אמרו לה האט מען געזאגט צו זי מת בעלך דיין מאן איז געשטארבן, ונתקדשה און די איינציגסטע זאך וואס זי האט באקומען איז נאר געווען קידושין, אירוסין האט זי באקומען פונעם צווייטן מאן, ואחר כך בא בעלה, און אויף איינמאל קומט אן דער ערשטער מאן, ער איז דא, ער איז צוריק. איז די הלכה מותרת לחזור לו, קען זי צוריק גיין צום ערשטן מאן, ס'איז אלעס פיין און וואויל, פארגעס וואס איז דא געשען, זי גייט צוריק צום ערשטן מאן. און אויף דעם פרעגט די גמרא, התם נמי נימא גירש זה וקידש זה, ונמצאת אשת איש יוצאה שלא בגט. פארוואס דארט האסטו נישט די זעלבע פראבלעם? זאג פארן צווייטן מאן, מיין לעבן, דו גיי שנעל געב זי א גט, ווייל מענטשן וועלן זיך איינרעדן אז זי האט באקומען קידוש פונעם צווייטן, מיינט דאך אז דער ערשטער האט זי שוין גע'גט. יעצט איז זי געגאנגען צום צווייטן, ער האט געגעבן קידושין צו זי, און יעצט וויל זי צוריק גיין צום ערשטן, מוז דאך זיין אז דער צווייטער וואס? ער האט זי סתם פארשיקט אן קיין גט, ווייל קיינער ווייסט נישט צו זאגן אז דער צווייטער האט געגעבן א גט. אט מ'אנהייבן צו רעדן אז א אשת איש וואס מ'האט מקדש געווען, קען פשוט פארשיקן אן קיין גט אן קיין גארנישט. איז לכאורה דארט וואלט דאך אויך אויסגעפעלט א גט. אז דו האסט מורא מענטשן רעדן, נו אין די סיפא דארפסטו אויכעט מורא האבן. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ביסט גערעכט טאקע, לעולם בעי גט, יא מען דארף טאקע האבן א גט, ביסט גערעכט. פונעם צווייטן מאן וואס האט זי מקדש געווען דארף זי באקומען א גט, און יעצט קען זי צוריק גיין צום ערשטן מאן. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, אז דו לאזט זי יעצט צוריק גיין צום ערשטן מאן, אי הכי האב איך א נייע פראבלעם. נמצא זה מחזיק גרושתו משנשאתו. מיר ווייסן דאך, א מענטש וואס האט גע'גט זיין ווייב, זי איז געגאנגען חתונה האבן מיט א צווייטן, די צווייטע האט זי אפגעלאזט, וויל זי יעצט צוריק קומען צום ערשטן, זי טאר דאס נישט טון. מחזיק גרושתו, די מינוט וואס זי האט חתונה געהאט מיט א צווייטן מעג זי נישט צוריק קומען צום ערשטן. וואס איז ווען יענער האט זי נאר מקדש געווען? איז לכאורה די הלכה די זעלבע, זי טאר נישט צוריק קומען צום ערשטן. און יעצט האב איך דאך א פראבלעם, ווען דו זאגסט יעצט פאר די צווייטע מאן וואס האט זי נאר מקדש געווען, געב א גט כדי מענטשן זאלן נישט רעדן, קומט דאך אויס, די ערשטע, מענטשן האבן געזאגט, די ערשטע האט זי גע'גט, האט די צווייטע זי מקדש געווען, די צווייטע מקדש געווען, אה, ער גייט יעצט געבן א גט, ס'הייסט ער לאזט אפ די קידושין, און די ערשטע נעמט זי יעצט צוריק, איין מינוט, איז דאס נישט קיין מחזיק גרושתו משנשאתו? לכאו' דאס איז אסור, און ווייטער מענטשן מיינען, אה, ס'איז מותר, אזא זאך איז מותר. און אויב אזוי ווייטער האסטו א נייע פראבלעם, אין הכי נמי, מענטשן זאלן נישט רעדן אז מ'לאזט אפ א פרוי וואס מ'האט מקדש געווען אן קיין גט, דאס האסטו מסדר געווען, אבער א נייע פראבלעם קומט יעצט אז מענטשן וועלן זיך איינרעדן אז מחזיק גרושתו משנשאתו איז מותר. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, ביסט גערעכט טאקע, מענטשן וועלן רעדן אזוי אבער דאס איז נישט קיין פראבלעם, ווייל די סיפא געהאלטן כרבי יוסי בן כיפר דאמר מן הנישואין אסורה מן האירוסין מותרת. ווייל די סיפא האט טאקע געהאלטן זאלסטו וויסן, נאר ווען זי האט חתונה געהאט מיט א צווייטן איז דאס א פראבלעם צוריק צו גיין צום ערשטן. אויב זי האט נאר באקומען קידושין פונעם צווייטן מעג זי טאקע צוריק גיין. און אויב אזוי זעמער מסודר יעצט. מענטשן וועלן זיך איינרעדן די ערשטע האט געגעבן א גט, צווייטע האט זי מקדש געווען, און סתם אזוי אויסשיקן אן א גט קען ער דאך נישט ווייל מענטשן וועלן זיך איינרעדן, פיין גייט די צווייטע געבן א גט, גייט יעצט צו צום ערשטן, יא דאס מעג זי טאקע טון, און פאר דעם טאקע דא האב איך נישט קיין פראבלעם. נאך דעם קלערט די גמרא ווייטער, הא מדקתני סיפא, אז דו קוקסט ווייטער אין די משנה שטייט דארטן, אף על פי שנתן לאחרון גט לא פסלה מן הכהונה, כאטשיג וואס דער אחרון דער צווייטער מאן האט זי געגעבן א גט, מאכט דאס זי נישט פאר א גרושה, און פאר דעם זי וויל חתונה האבן צו א כהן מעג זי חתונה האבן צו א כהן, לאמיר זאגן דער ערשטער מאן איז יעצט געשטארבן אויך, איז זי נאר אן אלמנה, מעג זי יעצט חתונה האבן צו א צווייטע כהן, איי זי איז דאך א גרושה? ניין זאלסטו וויסן אף על פי שנתן לאחרון גט לא פסלה מן הכהונה. אויף דעם זאגט די גמרא מכלל דלא בעי גט, מוז דאך זיין אז די משנה האט געהאלטן אז די צווייטע גייט זי קיינמאל נישט געבן קיין גט, ווייל דאי בעי גט אמאי לא פסלה מן הכהונה. ווי רש"י איז שוין מסביר, איז דא אזא מושג וואס הייסט א ריח הגט. אין אנדערע ווערטער, אפילו א פרוי וואס דארף באמת נישט האבן קיין גט, נאר רבנן האבן פארלאנגט די פרוי זאל באקומען א גט, הגם ס'איז קיינמאל נישט געווען קיין נישואין, ס'איז קיינמאל נישט געווען קיין marriage דא, אבער דאך, רבנן האבן עס געהייסן, מאיזושהי סיבה ווי ביי אונז, כדי מענטשן זאלן פשוט נישט רעדן, איז דאס גענוג צו מאכן די פרוי אסור צו גיין חתונה האבן צו א כהן. דאס ווערט אנגערופן א ריח הגט. א שמעק פון א גט איז דא געווען, אסר'ט זי דאס גלייך פאר א כהן. די פאקט וואס די משנה זאגט מיר אף על פי שנתן לאחרון גט, מעג זי גיין חתונה צו א כהן, איז פשט די משנה האט פארשטאנען, די פרוי האט קיינמאל נישט באקומען קיין גט פונעם צווייטן, האט זי נישט קיין טיטל גרושה, מעג זי חתונה האבן צו א כהן. נו זעסטו דאך לפי די משנה קלאר אז די צווייטע גט זי נישט קיין גט. פארוואס געט זי נישט קיין גט? אלעס פאלט יעצט אוועק. כ'דארף נישט מורא האבן אז מענטשן רעדן, און אז איך דארף אין סיפא נישט האבן מורא אז מענטשן רעדן, איז אין רישא דארף איך אויך נישט האבן מורא אז מענטשן רעדן, אויב אזוי וואס דארף זי האבן א גט פונעם צווייטן? און פאר דעם זאגט די גמרא ווייסטו וואס, אלא סיפא ביסט גערעכט טאקע מען דארף נישט האבן קיין גט, און פאר דעם טאקע קען זי חתונה האבן צו א כהן. נאר וואס אמרי מענטשן וועלן זאגן קידושי טעות הוה. מענטשן וועלן זאגן אה איך ווייס פארוואס פונעם צווייטן האט זי נישט באקומען קיין גט, ווייל דארטן די מעשה איז געווען אז די צווייטע האט זי מקדש געווען, לאמיר זאגן ער האט געזאגט על מנת שאני כהן, ס'האט זיך אויסגעשטעלט אז ס'קיינמאל נישט געווען קיין כהן, קומט דאך אויס די גאנצע קידושין איז צעפאלן און ס'האט זיך קיינמאל נישט אנגעהויבן, אויב אזוי דארף זי טאקע נישט גט'ן, איז מענטשן האבן נישט וואס צו רעדן, איז פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט מענטשן האבן נישט וואס צו רעדן, קען ער זי פשוט פארשיקן, און יעצט קען זי צוריק גיין צום ערשטן, ערשט איז געשטארבן קען זי גיין חתונה האבן מיט א כהן. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, אויב טוישן מיר יעצט די מעשה וואס מענטשן וועלן רעדן, אויב איז א רישא נמי, ביי די רישא וואס זי האט חתונה געהאט דורך די עד אחד האט זי חתונה געהאט צו א צווייטן, זאגסטו מיר דארטן פונעם צווייטן מוז זי האבן א גט פארוואס ווייל מענטשן וועלן רעדן אז מען לאזט אפ א אשת איש אן א גט, דארטן קענסטו דאך אויך זאגן אזא סארט זאך אמרי נישואי טעות הוה, קענסט דאך אויך קומען זאגן אה ס'איז געווען א נישואי טעות, אזוי ווי אין די סיפא ביסט מיר אנגעקומען מיט אזא תירוץ אה ס'איז געווען נישואי טעות פארדעם האט דער צווייטער זי פארשיקט אן גארנישט. אין די רישא קענסטו דאך אויך זאגן אז נישואי טעות הוה. און די ראשונים זענען מסביר נאך מער, וואס מיינט נישואי טעות הוה אין די רישא? אזוי ווי די סיפא באקסט אים אויף א מעשה און זאגן אה, מסתמא האט ער געזאגט שאני כהן און פארדעם למעשה האט זיך אויסגעשטעלט נישט קיין כהן, האט זי זי פארשיקט, okay ווייסטו וואס, פארשטיי איך זייער גוט פארוואס האט זי פארשיקט אן א גט. אה, מענטשן מאכן אויף מעשות, איז ווייסט וואס אין די רישא, זאג אויכעט אז מען האט אויפגעמאכט א מעשה, אבער גראדע די מעשה איז געווען די ריכטיגע מעשה וואס איז געשען. אז די מעשה איז געווען אז די ערשטע האט זי קיינמאל נישט געגעבן קיין גט, די צווייטע האט נאר חתונה געהאט מיט זי ווייל זיי האבן געמיינט אז די ערשטע איז געשטארבן, די מציאות איז געווען אז זי איז נישט געשטארבן, און פארדעם לאזט אפ די צווייטע די marriage אן קיין גט אן קיין גארנישט. און אויב אזוי ווייטער אין די רישא אז איך קום שוין אן זאגן אז איך קען זאגן נשיאה טעות הוה, זאג אין די רישא די עכטיגע מעשה, דאס וועלן מענטשן רעדן, און פארדעם ער לאזט נישט אפ קיין ווייב, ס'איז אלעס פיין ס'איז נשיאה טעות הוה, די גאנצע marriage צווישן זי מיטן צווייטן איז געווען בטעות, האט נישט געדארפט געשען, איז באמת נישט דא קיין קידושין דארטן, נישט געווען קיין נישואין דארטן, פארוואס? ווייל זיי צוויי וואלטן קיינמאל נישט געמעגט חתונה האבן, ווייל די ערשטע האט אייביג געלעבט, נאר זי ווייסט, זי האט געמיינט זי מעגט חתונה האבן, ווייל זי האט געהערט פון עד אחד. נאר אויף דעם זאגט די גמרא ניין, קנסוה רבנן. אין די רישא זאג איך נישט אזא סארט זאך, נאר איך געב זי א קנס, און איך זאג זאלסטו וויסן איך הייב נישט אן צו זאגן אזעלכע מעשות, נאר כ'האב מורא מענטשן וועלן זאגן, דו לאזט אפ דיין צווייטע מאן אן קיין גט, און פאר דעם גיי נעמען א גט פונעם צווייטן. איי מ'קען זאגן, יא אבער קנסוה רבנן. פרעגט די גמרא איין מינוט, אויב קנסוה רבנן, סיפא נמי ליקנסוה. אויב אזוי אין די סיפא זאגט די זעלבע געדאנק, קנסוה רבנן, אה זי דארף יעצט האבן א גט פונעם צווייטן. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, רישא דעבדה איסורא קנסוה, אין די רישא וואס זי האט שוין געמאכט די איסור, ווייל אין די רישא רעדט זיך אין א פאל וואס זי האט טאקע חתונה געהאט מיטן צווייטן און געווען א בעולה מיטן צווייטן, אוי, דו האסט שוין געמאכט אזא איסור? דו האסט שוין געוואוינט מיט יענעם? דא גיי איך נישט זאגן קידושי טעות הוה, און פאר דעם זאלסטו וויסן איך גיי צו די maximum וואס איך קען ארויפלייגן אויף דיך גיי איך ארויפלייגן אויף דיך, און פאר דעם זאלסטו וויסן ס'איז דא א chance וואס מענטשן עלן רעדן, אה דו האסט דאך חתונה געהאט מיטן צווייטן, דעם צווייטן לאזט דיך אפ אן א גט, ווי קען עס זיין? אה, ניין, דו דארפסט האבן א גט פונעם צווייטן אויכעט. און דאס מאכט יעצט כדי דו זיסט, דו מוזט דאך אפלאזן די ערשטע, יעצט מוזטו אפלאזן די צווייטע אויכעט, אבער דו דארפסט נאך האבן א גט פונעם צווייטן, עט דיך נעמען נאך לענגער ביז דו גייסט חתונה האבן צו א דריטן ווייל די צווייטע דארף דיך אויך געבן א גט, איז וואס שווער איך קען מאכן א לעבן וועל איך דיר מאכן ווייל איסורא קעביד. מה שאין כן סיפא דלא עבדה איסורא, און די סיפא וואס סך הכל האט זי נאר מקבל געווען קידושין פונעם צווייטן, ס'איז נאך גארנישט געשען צווישן זיי צוויי, לא קנסוה רבנן זאגן רבנן, כ'האב נישט וואס צו ארויפלייגן קיין קיין קנסות אויף דיך, מענטשן וועלן נישט רעדן, כ'קען דא זאגן מענטשן וועלן קלאר פארשטיין וואס די מעשה איז געווען, און פאר דעם זאלסטו וויסן, פונעם צווייטן פעלט נישט אויס קיין גט. און נו, און אז פון צווייטן נישט געווען דא קיין גט, איז זי נישט קיין גרושה, וויל זי חתונה האבן מארגן צו א כהן, אוודאי קען זי דאס מאכן, נאכדעם וואס די ערשטע מאן איז געשטארבן, איז אוודאי קען זי גיין און חתונה האבן צו א כהן. איז געשטאנען די משנה אין לה כתובה, דער ערשטער מאן רוקט זיך אן, האט זי נישט קיין כתובה נישט פונעם ערשטן און נישט פונעם צווייטן. איז בשלמא דער צווייטן דאס קען איך דערהערן? אוודאי נישט, ענק האבן קיינמאל נישט חתונה געהאט, נישט דא קיין כתובה, ס'איז גארנישט דא, פארשטייט זיך דער צווייטער גייט זי נישט געבן קיין כתובה. נאר דער ערשטער פארוואס געט ער נישט קיין כתובה? און אויף דעם די גמרא מסביר, די גאנצע געדאנק מאי טעמא תקינו ליה רבנן כתובה, פארוואס באמת האט א פרוי א כתובה, איז דאך נאר כדי שלא תהא קלה בעיניו להוציאה, זי וועט מאכן איין קליינע mistake, די מאן וועט ווערן fed up, ווייסט וואס איך וועל דיר געבן א גט איך פארשיק דיך. וויל איך דאך נישט זאל געשען, זאג איך פאר די מאן, אה דו ווילסט פארשיקן א ווייב, ס'וועט דיך גוט קאסטן, ס'דא א כתובה וואס דו דארפסט אויסצאלן. דערשרעקט ער זיך, אה, איך וועל נישט גיין גט'ן מיין ווייב. אבער הא תהא קלה בעיניו להוציאה. דא האבן דאך רבנן געוואלט, זאל זיין לייכט פאר אים זי פארשיקן. איך וויל דאך נישט זי זאל גיין יעצט וואוינען מיט'ן ערשטן מאן. זאג איך פאר די ערשטע מאן, דו שרייב אויס א גט. ס'וועט דיך קאסטן? ניין ס'וועט דיך גארנישט קאסטן, פארשיק זי, ווער פטור פון דער פרוי, ווייל דאס איז א חלק פון די קנס וואס איך געב זי. דאס הייסט כדי זאל נישט נעמען נאך לענגער, נעם איך דיר אוועק, ס'נישט דא קיין כתובה, דו האסט גארנישט צו דערלייגן, פשוט פארשיק זי. אויך געשטאנען אין משנה, אין לה פירות ולא מזונות ולא בלאות. זי קען נישט צוריק פארלאנגען די פירות וואס מען האט געגעסן פון אירע נכסי מלוג, ולא מזונות, זי קען נישט פארלאנגען אה, דו דארפסט מיך אויסהאלטן, איך בין דאך געווען דיין ווייב, גארנישט האט זי נישט, ולא בלאות, קליידער וואס דער מאן האט דא גענוצט, קליידער וואס זי האט אריינגעברענגט אלס צאן ברזל, זאגט זי ער דארפסט מיר צאלן די חילוק, נע ער דארף גארנישט געבן, פארשיק זי, דאס איז עס. די גמרא איז מסביר, תנאי כתובה ככתובה דמי, יעדע זאך וואס איז א תנאי פון די כתובה, דאס איז אזוי ווי די כתובה אליינס, אזוי ווי די כתובה האט זי פארלוירן, איז די אלע ארום ארום די זאכן האט זי אויך פארלוירן, פארדעם קען זי גארנישט גיין מאנען פונעם מאן. רשי באצייכנט שוין ווען מען רעדט דא פון די קליידער, פון די פירות, פירות שאכל, זאגט רשי, נמי לא משלם. און לאמיר עס אביסל בעסער מסביר זיין. נארמאל פירות, איז דאס א זכות וואס די מאן באקומט. לאמיר אביסל zoom ען צוריק לאמיר אביסל בעסער פארשטיין. א יעדע פרוי ווען זי האט חתונה איז דא א כתובה, אין די כתובה זאגט די מאן זי צו אז מען גייט זיך גט'ן, איך וועל שטארבן, גיי איך דיר אויסצאלן א כתובה, 200 זוז, 200 זוז. חוץ דעם זאגט ער אויך, איך וועל דיך אויסהאלטן, איך וועל דיר געבן קליידער, איך וועל דיר געבן עסן. נאך א זאך וואס ער נעמט זיך אונטער איז, אז אויב וועט זי ווערן געכאפט, עט ער זי גיין אויסלייזן און ווייטער וואוינען מיט זי. לכבוד דעם וואס האט דאס אונטערגענומען, באקומט ער די פירות פון די פרוי. זי ברענגט אריין נכסים, זי זאגט ס'איז מיין נכסים, ס'איז נכסי מלוג. ווייס איך, אבער דער מאן ער מעג עסן די פירות, ווייל ער נעמט זיך אונטער אז ער גייט דיך אויסלייזן און גייט שפעטער ווייטער וואוינען מיט דיך. וואס איז אבער ווען זיי זענען מחליט יעצט מען גייט זיך גט'ן, אויף איינמאל זאגט ער איי איך וויל דיך נישט צוריק האבן איך גיי דיך נישט אויסלייזן אונז גיימער זיך גט'ן, פארלירט ער אויך די זכות פון גיין עסן פירות און פון יעצט און ווייטער קען ער שוין נישט עסן קיין פירות. ביי כהן גדול וואס נעמט א אלמנה די הלכה איז, דער כהן גדול ער דארף צאלן א כתובה פאר זיין פרוי, הגם באמת איז ער געוואוינט דא באיסור, פירות אבער האט ער נישט געמעגט נעמען, ווייל זיי מעגן דאך נישט וואוינען שפעטער צוזאמען, מען גייט זיי אויסלייזן זיי מעגן נישט וואוינען צוזאמען, איז די גאנצע זאך איז נישט דא ביי אים, איז פירות דאס מעג ער נישט עסן, און די פירות וואס ער האט געגעסן מוז ער אלעס צוריק צאלן פאר די אלמנה, ס'איז אלעס אירס, ער האט קיינמאל נישט געמעגט נעמען. וואלט איך דא געמיינט ביי אונז אויכעט, די מינוט וואס די ערשטע מאן קומט צוריק און זיי מעגן שוין נישט וואוינען צוזאמען, איז יעצט יעדע פירות וואס ער האט געגעסן דארף אלעס צוריק דארף ווערן אלעס צוריק געצאלט. אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין זאלסטו וויסן, די זכות באקומט זי נישט, און זי פארלירט די פירות, זי קען נישט גיין מאנען יעצט פונעם מאן, צאל מיר צוריק די פירות, דאס איז געסן פאלש, דו וואלסט מיר קיינמאל נישט געקענט אויסלייזן, דו וואלסט קיינמאל נישט געקענט צוריק וואוינען מיט מיך, אויב אזוי פארלירסטו דעם זכות, ניין זאלסטו וויסן דאס איז איר קנס, אז די פירות דאס האט זי פארלוירן, און פאר דעם זאגט מיר די משנה, תנאי כתובה ככתובה דמי, אזוי ווי די כתובה האט זי פארלוירן, אזוי אלעס ארום האט זי אויך פארלוירן, אפילו די פירות, וואס באמת וואלט זי געקומען, זאלסטו וויסן ניין זי קען עס נישט צוריק מאנען. נאר נטלה מזה ומזה, אויב זי איז געגאנגען זי האט אבער יא געמאנט, דעמאלס זאלסטו וויסן ס'איז גארנישט, מ'דארף עס צוריק געבן, פשיטא? ניין, מהו דתימא כיוון דתפסה לא מפקינן מינה, כ'וואלט אפשר געמיינט אז זי האט שוין תופס געווען אז זי האט שוין די געלט, ווייסט וואס לאז האלט עס ביי זי קא משמע לן אז זי דארף אלעס צוריק צאלן. הוולד ממזר, האבן געלערנט יעצט אז זי האט יעצט געוואוינט מיטן צווייטן און זיי האבן געהאט א קינד, זאלסטו וויסן הוולד ממזר. און אויף דעם בעפאר מ'וועט אריינגיין אין דעם אביסל בעסער מסביר זיין וואס טוט זיך דא, גייען מיר אביסל פארפארן, און מ'וועט באלד צוריק קומען צו דעם. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי. תנן התם לאמיר דא ברענגען א משנה. די משנה זאגט אונז אין תורמים מן הטמא על הטהור. לאמיר זאגן א מענטש האט דא זיין זיין טענער וואס ער לייגט דארטן אוועק זיין תבואה, האט צוויי sections, האט א טהור'דיגע section, האט א טמא'דיגע section. יעצט די גאנצע טהור'דיגע section האט ער נאכנישט געגעבן קיין תרומות און מעשרות, איז אוודאי קען ער גארנישט עסן דארטן, קען גארנישט נעמען פון דארטן, ביז ער גייט נישט געבן תרומות און מעשרות. מאכט ער זיך א חשבון, זאגט אזוי, איך האב דאך א טמא'נע section אויכעט, לאמיר גיין נעמען פון די טמא'נע section די תרומות און מעשרות פאר די טהור'דיגע section, און מיט דעם געב איך עס יעצט פאר די כהן, און מיט דעם קען איך עסן די גאנצע טהור'דיגע section און אלעס בלייבט מיינס. און אויף דעם זאגט מיר די משנה, אין תורמין מן הטמא על הטהור, דו קענסט נישט נעמען פון א טמא'נע אויף א טהור'דיגע. ואם תרם, אויב האסטו עס אבער יא געטון, ווענדט זיך. אויב ס'איז געווען בשוגג, דאס מיינט דו האסט נישט געוואוסט צו זאגן דאס איז טמא דאס איז טהור. דו האסט געמיינט אלעס איז טהור. שפעטער ביסטו געוואר געווארן, אוי וויי, איך האב דא גענומען כדי צו מוציא זיין די טהור'דיגע, כדי צו נעמען תרומה פאר די טהור'דיגע האב איך גענומען פון א טמא'נע section. דעמאלס זאלסטו וויסן אז דו האסט שוין תורם געווען און ס'איז געווען בשוגג, תרומתו תרומה, איז אלעס פיין און וואויל, וואס דו האסט געטון איז תרומה, ס'איז אלעס פיין, דו קענסט עסן דיין חלק. במזיד, אויב מאכט עס אבער דווקא, ער איז דווקא געגאנגען צו די טמא'נע section, זאלסטו וויסן לא עשה ולא כלום, האסטו גארנישט געטון, קענסט נישט טון אזא סארט זאך. נאר אויף דעם קלערט די גמרא, מאי לא עשה ולא כלום, וואס מיינט דא לא עשה ולא כלום, האט דא געטון אזא זאך במזיד, זאלסטו וויסן די תרומה דו האסט דא געטון, גארנישט אויפגעטון. איז אמר רב חסדא, אונז ברענגן מיר יעצט א מחלוקת, רב חסדא זאגט לא עשה ולא כלום כל עיקר, זאלסטו וויסן גארנישט האסטו אויפגעטון, דיין טהור'דיגע section איז ווייטער טהור איז ווייטער טבל, און נאך מער ווי דאס, דאפילו ההיא גריוא, אפילו די פייל וואס דו האסט יעצט ארויסגענומען, דאס איז געווען דיין תרומה לאמיר זאגן, זאלסטו וויסן, הדר לטיבליה דאס ווערט אויכעט צוריק צו טבל. דאס מיינט אפילו די חלב איז שוין יא טועם געווען, דאס האלטסט יעצט אין די האנט אויך וויל עס ברענגן צום כהן, דאס אליינס איז אויך צוריק טבל, ס'איז נישט קיין תרומה, ס'איז גארנישט, דארפסט צוריק אנהייבן פון פריש, גיי צו די טהור'דיגע section, נעם ארויס דארטן תרומה, ברענג עס צום כהן ווי א נארמאלער מענטש. רב נתן בר אושעיא אמר, רב נתן בר אושעיא זאגט ניין, לא עשה ולא כלום מיינט צו זאגן, לתקן את השיריים. וואס איך מיין דא צו זאגן, צו יעצט מסדר זיין די טהור'דיגע section, דאס האסטו נישט געטון. די טהור'דיגע section פעלט אויס זאלסט גיין נאכאמאל געבן תרומות און מעשרות. אבל תרומה הוה, וואס אבער יא, וואס דו האלסט אין דיין האנט, דאס האט א דין תרומה, דאס איז נישט געווארן אויס תרומה, ווייל למעשה האסט זיך תורם געווען דא, און פאר דעם זאלסטו וויסן, די קדושת תרומה איז געפאלן אויף דעם, גיי און ברענג עס צום כהן. האסטו מיט דעם מוציא געווען דיין תורה'דיגע section? ניין, פאר די תורה'דיגע section האסטו גארנישט אויפגעטון. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, רב חסדא לא אמר כרב נתן, רב חסדא וואס ער האט געהאלטן לא עשה ולא כלום, גארנישט האסטו נישט אויפגעטון, נישט פאר די תורה'דיגע section, נישט וואס דו האלסט דא אין די האנט, זאגט ער זאלסטו וויסן, רב חסדא לא אמר כרב נתן באושיא, דאי אמר הוה תרומה, זאגט רב חסדא ווייל אויב עסטו זאגן פאר דער איד, אה רבי זאלסטו וויסן וואס דו האלסט דא אין דיין האנט דאס האט א דין פון תרומה, גיי עס ברענגען צום כהן, זאלסטו דעמאלס זימנין דפשע, האב איך מורא אז דער מענטש וועט זיך מאכן א חשבון, איין מינוט, אויב וואס ליגט אין מיין האנט איז תרומה, מיינט דאס אז עפעס האט עס אויפגעטון, מיינט דאס אז ס'איז חל געווען, מיינט וואס איך האב פריער געטון איז נישט גארנישט. און אויב אזוי צו זאגן, אה, ווייסטו וואס, לאז אפ די גאנצע געשעפט, האב איך מורא אז זימנין דפשע ולא מפריש עט ער זאגן, איך ווייס חכמים מאכן נאר נאר עפעס א גזירה אויף מיך, איך ווייס באמת אלעס איז יא מסודר, די תורה'דיגע section האט שוין באקומען זיין תרומות ומעשרות, הא ראי' וואס איך האלט אין מיין האנט איז תרומה, הייסט עפעס איז חל געווארן אויף דעם, הייסט מיין תורה'דיגע section איז שוין מסודר, איך גיי נישט נאכאמאל תורם זיין, לאז אפ די גאנצע זאך איז נאר א scam, מען וויל מיך פשוט ארויסנעמען געלט דא, מען וויל איך זאל נאכאמאל תורם זיין, מען וויל אפשר די כהן זאל באקומען די בעסטע, ס'איז אלעס נאר גזירות, ס'איז אלעס נאר baloney וואס מען מאכט פון מיך, מען מאכט חוזק פון מיך, איך גיי נישט נאכאמאל געבן תרומה. און פאר דעם זאגט רב חסדא, נישט וואס דו האלסט אין די האנט איז עפעס, נישט די טבל, נישט די תורה'דיגע חלק איז עפעס, אלעס איז גארנישט, דו דארפסט צוריק אנהייבן פון פריש, גארנישט האסט נישט געטון. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, ח. דאס הייסט, דו האסט אייביג מורא ווען א מענטש טוט אזא זאך, ער וועט אפלייקענען די גאנצע זאך. פרעג איך דיר צו רב חסדא, מאי שנא מהא דתנן, וואס איז דאס אנדערש ווי א צווייטע מעשה וואס אונז האבן געהאט? התורם קישות ונמצאת מרה, א מענטש האט תורם געווען cucumbers, למעשה טרעפט ער אז זיי זענען אלע ביטער מען קען עס אפילו נישט עסן, אדער אבטיח א melon ונמצאת סריח, ער זעט די תרומה וואס ער האט דא געוואלט געבן, ס'שמעקט, ס'איז בכלל נישט edible. איז די הלכה איז ס'איז תרומה, אבער ויחזור ויתרום, וואס ער האלט אין זיין האנט, די cucumbers, די melons וואס האט תורם געווען, איז טאקע תרומה, נאר יחזור ויתרום מען דארף נאכאמאל געבן אלס תרומה, מען קען עס דאך נישט עסן, אויב אזוי איך ווייס די כהן קען עס אפשר פארברענען, קען אפשר עפעס מאכן דערמיט, הנאה מען וועט עפעס אפשר האבן דערפון, אבער נישט גענוג צו זאגן דאס הייסט תרומה, גיי זיי נאכאמאל תורם. רב חסדא איך פארשטיי נישט. דו האסט מיר יעצט געזאגט ביי די גורן אלעס איז nullified, הייב נאכאמאל אן פון פריש, ווייל איך האב מורא אויב זאג איך אים וואס האט שוין תורם געווען איז תרומה, גייט ער קיינמאל נישט נאכאמאל גיין. דא זעה איך, איך זאג די cucumbers, די melon, ס'איז תרומה, נאר הייב נאכאמאל פריש אן. האסטו נישט מורא אז די מענטשן זאגן אה די גאנצע זאך איז א scam ער האט גארנישט טון נאכאמאל? איז די בעסטע וואלט דאך געווען, זאג פאר די איד, דיין cucumbers, דיין melon איז גארנישט, וואס דו האסט שוין תורם געווען איז אויך גארנישט, הייב צוריק אן פון פריש, ווייל אויב יא וועט ער זאגן עה, ס'איז פיין, איך ווייס איך האב יא געטון, און לאז אפ די גאנצע געשעפט. איך זעה דארט האב איך נישט מורא דערפון, איז פארוואס ביי אונז ביי די גורן האב איך יא מורא דערפון? און אויף דעם זאגט די גמרא זייער פשוט, שוגג אמזיד קרמית, וואס, דו פרעגסט מיר א סתירה צווישן שוגג און מזיד? ביי די cucumbers ווען ער גייט דארטן תורם זיין, ער נעמט זיין melon, ער האט נישט געוואוסט וואס ווי ווען, ער זוכט נישט צו מאכן שטיקלעך, ער זוכט זיך נישט צו שפארן געלט. גראדע האט זיך אויסגעשטעלט אז וואס ער האט תורם געווען האט געשמעקט, ס'איז געווען בכלל נישט edible. נו, איז א ערליכע איד, גייט אוודאי נאכאמאל תורם זיין. מה שאין כן ביי אונז ביי די גורן, וואס איך זעה איז געווען אזא אונטערשע, איינער וואס דרייט אונטער, ווייל ער איז געגאנגען ווי קען איך מאכן די ביליגסטע, ווי קען איך מיך אויסשפארן די בעסטע, און איז געגאנגען דווקא צו די טמא'דיגע section נעמען דארטן צום כהן. זעה איך איין מינוט. דער מענטש איז א מענטש וואס פרובירט צו שפארן אויף יעדן וועג, און וואס ער קען נאר טון צו אונטערברענגען דעם כהן עט ער טון. און פון דעם וועל איך אים זאגן זאלסטו וויסן וואס דו האלסט אין דיין האנט איז תרומה, עט ער זאגן פאר אה ס'איז תרומה, איך גיי גארנישט נאכאמאל תורם זיין. מוז איך זאגן פאר דעם איד, דו פרובירסט צו מאכן שטיקלעך? דיין שטיקל האט גארנישט אויפגעטון, הייב אן פון פריש, נאר אזוי ווייס איך אז ער וועט עס טאקע טון. מה שאין כן דא ביי די cucumbers, כאטש וואס מוצא האבן איז א ערליכע איד, גראדע ס'איז אים נישט געלונגען. און פאר דעם זאגט די גמרא, שוגג לא עביד איסורא, ביי די שוגג האט ער גארנישט פאלש געטון, זאג איך אים פיין, זיי עס נאכאמאל איבער תורם כ'האב נישט מורא צו מאכן עפעס פראבלעמען דא, מזיד קא עביד איסורא אבער ביי די מזיד האב איך יא מורא, און פאר דעם זאג איך אים, רבי איד הייב אן פון פריש אפילו וואס דו האסט גענומען איז גארנישט. זאגט די גמרא איין מינוט, ורמי שוגג אשוגג, אויב אזוי לאמיר יעצט פרעגן שוגג אשוגג, ווייל הכא קתני דא שטייט בשוגג תרומתו תרומה, אונז האבן דא געלערנט אז בשוגג האסטו מיר יעצט געזאגט. ער האט נישט געוואוסט בכלל אז ס'איז דא טמא מיט טהור, ער האט געמיינט אלעס איז טהור, זאלסטו וויסן יא ווי דו האסט תורם געווען איז פיין. איי שפעטער האט זיך ארויסגעשטעלט דו האסט גענומען פון טמא אויף טהור, כ'ווייס, אבער ס'איז געווען בשוגג אלעס איז פיין. אבער איין מינוט, התם, דארטן ביי די קישות, די אבטיח, ביי די cucumbers מיט די melon שטייט דאך קתני, תרומה, ויחזור ויתרום. ער איז דאך אויך געווען א שוגג דארטן, האט נישט געכאפט אז ס'שמעקט, האט נישט געכאפט אז ס'איז נישט גוט. האסט אים געזאגט פיין ס'איז okay, אבער זיי עס נאכאמאל איבער תורם, און דא זאג איך אים נישט, אה דו האסט געמאכט א טעות גענומען פון טמא אויף טהור, זיי עס נאכאמאל תורם, מאך עס איבער, זאגסט אים נישט, שוגג האב איך געמיינט איך זאג אים איבער, מאך נאכאמאל. ווי טוט זיך דא? וואס טוט זיך דא? שוגג שוגג האב איך יעצט א פראבלעם. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, התם שוגג קרוב למזיד, דארטן ביי די קישות און אבטיח, ביי די cucumbers דארט מיט די אבטיח איז עס באמת נישט א גאנצע שוגג, ס'איז א שוגג וואס איז קרוב למזיד, דאיבעי ליה למיטמיה וואלסטו געדארפט taste ן, דאס מיינט צו זאגן וואלסטו געדארפט עפענען פארדעם זיי עס בודק, taste עס פארדעם, תוס' שטעלט זיך וויאזוי קען איך עס taste ן ס'איז דאך טבל, פיין נעם פון דעם אליינס תרומה, מאך זיכער ס'איז אויס טבל, taste עס, מאך זיכער פאר דו נעמסט א גרעסערע lot, און פארדעם דו האסט דאס נישט געטון, גיי עס נאכאמאל איבערנעמען. האב איך מורא דו וועסט אפלאזן אינגאנצן? ניין, ווייל איך ווייס דו ביסט נישט קיין גאנצער מזיד, דו ביסט נישט איינער וואס פרובירט צו שפילן אין סיסטעם, דו האסט פשוט געמאכט א שטיקל עוולה וואס דו האסט עס נישט גע taste פארדעם. פארדעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן מאך עס איבער. האלט דאס תרומה, מאך עס נאכאמאל איבער. אז דו ביסט א גאנצער שוגג, איך האב נישט געהאט קיין מושג, ווי זאל איך וויסן וואס איז טמא וואס איז טהור, קען נישט זען אויף דעם. אזא איד זאג איך פיין, ס'איז וואס דו האסט געטון איז פיין, דארפסט גארנישט איבערטון. א מזיד, אים זאג איך הייב נאכאמאל אינגאנצן. ענדיגט די גמרא צו און די גמרא זאגט ורמי מזיד אמזיד, ווייסטו וואס לאמיר דיר פרעגן א קשיא אויף מזיד אויף מזיד, הכא קתני דא געשטאנען ביי אונז במזיד לא עשה כלום, אז במזיד גארנישט, דו האסט גענומען פון טמא אויף טהור, דו האסט געוואוסט, גארנישט, הייב אן פון פריש נאכאמאל. התם תנן, איך וועל ברענגען נאך א משנה וואס די משנה זאגט אונז, התורם משאינו נקוב על נקוב, תרומה אבער ויחזור ויתרום. דאס הייסט אזוי, דער מענטש האט גענומען, האט צוויי pots דא וואס איז געוואקסן דארטן לאמיר זאגן טרויבן אינעווייניג, איינס האט א לעכל פון אונטן איינס האט נישט. עציץ שאינו נקוב, די דין פון תרומה איז נאר דרבנן. עציץ נקוב איז די דין תרומה דאורייתא. נעמט ער עס פון א דרבנן'דיגע און ער וויל תורם זיין אויף א דאורייתא'דיגע. פון איינס וואס באמת דארף ער נישט געבן תרומה, געבט ער אויף אזעלכע וואס מען דארף געבן תרומה. איז די הלכה איז אז ס'איז תרומה אבער ויחזור ויתרום דארף עס נאכאמאל אנהייבן פון פריש. און דא מאכט מען נישט קיין חילוק צווישן מזיד און שוגג, אפילו מזיד לכאו' איז משמע תרומה אבער ויחזור ויתרום. נו, זעה איך דאך דארטן ווייטער אז די עיקר איז געווארן תרומה, נאר גראדע יחזור ויתרום דארפסט נאכאמאל אנהייבן, אבער וואס ער האט אין זיין האנט דאס איז שוין געווארן תרומה. וואס זאגסט מיר ביי אונז ביי די גורן, ניין ניין ניין, ס'איז פיין, דאס וואס האט אין די האנט דאס ווערט נישט קיין תרומה, וואס עפעס? אויף דעם זאגט די גמרא פשוט, בתרי מני ציית, בחד מנה לא ציית. דו ווייסט פארוואס דארט אין די איד זאג איך אים נישט, וואס דו האסט אין דיין האנט איז גארנישט, און הייב אינגאנצן נאכאמאל אן פון פריש? ווייל איך ווייס די איד וועט מיר פאלגן. ווייל איך קום צו די איד מיט א זייער גוטע logic, איך זאג אים קוק אהער, וואס דו האסט דא געטון איז, האסט גענומען דרבנן, האסט גענומען דאורייתא'ס, איינס איז עציץ נקוב, איינס איז אינו נקוב, איך קען נישט איינס תורם זיין אויפן צווייטן. און דער מענטש ווי גרויס עם הארץ עס זאל נאר זיין, ווי פיל געלט ער וויל זיך נאר שפארן, זעהט א physical חילוק פאר זיך, איינס האט א לאך ס'איז מחובר לקרקע איינס האט נישט קיין לאך ס'איז נישט געווען מחובר לקרקע. און אויב אזוי פארשטייט ער פארוואס איך האב אים געזאגט קוק וואס דו האסט דא געטון למעשה איז תרומה, אבער דאך דו האסט עס פאלש געטון מאך עס איבער נאכאמאל, און ער האט מיר פאלגט ווייל ער קען פארשטיין ער קען follow ען די logic. מה שאין כן די גורן, ער זאגט קוק הער, אלעס איז געווען צוזאמען אויף איין פלאץ, כ'ווייס נישט וואס דו האקסט מיר קאפ אריין, ס'איז אלעס געוואקסן אויפן זעלבן פעלד, יא גראדע דאס איז טהור דאס איז טמא, דו זעסט עפעס א חילוק קענסט עס צושטעלן קענסט עס אנרירן, ניין קענסט דיך נישט, און וואס האקסט אין קאפ אריין, זעה איך שוין דער מענטש זאגט איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט בכלל פון מיר, איז פארדעם אז איך גיי אים זאגן אפילו וואס דו האסט אין די האנט דאס איז okay אבער הייב נאכאמאל אן פון פריש, עט ער מיר קיינמאל נישט פאלגן. און פאר דעם זאג איך אים ביי די גורן, וואס דו האסט אין דיין האנט איז גארנישט ווערט, הייב אן נאכאמאל פון פריש, אזוי בין איך מבטיח, אזוי ווייס איך קלאר, אה, דער העט נאכאמאל אנהייבן, ער העט עס נאכאמאל מאכן. וואלט איך אים געזאגט וואס דו האלטסט אין דיין האנט איז תרומה אבער הייב נאכאמאל אן, דעמאלטס וועסטו זאגן ווייסט וואס forget it. און פאר דעם מאך איך א פשוט'ע חילוק צווישן די גורן, אדער מיט די פאל וואס די עציץ נקוב, וואס דארטן זאג איך יא וואס דו האסט אין די האנט איז תרומה אבער הייב נאכאמאל אן, מה שאין כן ביי די גורן זאג איך גארנישט וואס דו האסט אין די האנט איז אויך גארנישט, און יעצט זאלסטו נאכאמאל אנהייבן. ווי האט מען עס צוקומען צו אונז? דאס וועלן מיר יעצט זען די קומענדיגע עמוד, וואו די גמרא נעמט עס צוריק למעשה, וואס האט עס צו טון מיט אונזערע פאל אין די משנה וואס מ'האט געזאגט ווען מ'האט גערעדט פון א ממזר.